Joto no lamsogo ani kutal video wo tini ni video start khanya sukang norok no ang konya mujungo je o channel no subscribe khaya korok subscribe khai redi hangke video no chaja khe like share khanya tapok di phadi hingke video start khalaisina norok joto no miyani Dimapur ni kaisa kirima singsa video nukbai khana bahai ke ase kirima singsa ke khoroksa burino gari thuktai riwoi jaga no Langma chori klangkha iko o burino no o buri khoroksa Tiprajwk si phadi hingke o accident angmani video clip kisha naine layan norok nugui mankhana bahai ke ase kirima singsa ke gari speed khai phayai jaga wono thuktai klangai wall by thuktai jaga no bo Langma choka bini logi tongai buri hinge tam khane khaya saisimalia amang chimang nangai thangka o video no nogoi saktui si gari su bahai ke asuk himui tongmani phano se save khri kha borok rok asuk kirima sinjaka phai thutai klangai jaga no asuk Langma sajui mangka phaidi hinge o Tiprajwk bukhokni mung kami rok silayane bini mung hinge Modumala kami hinge Joynagar kami Jirania bo Nagaland Dimapur kajak thango bini khorok ni busha tongo chela khoroksa buri khoroksa knanya sikla sikli bykha thanai borsoro no o bukhuk Modumala ni bini ma phabo thijamani tabo khe atomsa wanchugui maya somoyo se bonobo Langma sasui kalangai thanga o accident angmani jaga hinge National Highway number 39 Dimapur ni Podompukhiri village o bukhuk phungni 6ta diki wo morning walk khai tongma jarawo na o gari pura speed ke phai bono thutai kalang thango police ni investigation ni por saiman kaje o gari driver a jarawa chwa ke fekhnai ge bi boyas 38 bo o bukhuk no thutai dema por tai khoroksa scooty no se thutai ri jauka a scooty ni borak ge bishi dukh maliya to tabok hospital police koye gonda o incident ni porno o driver na romkha hinge o je driver o gari ni malik yahni bo saimangka bo bini kumuni gari se chaluk tongmani o bukhuk naidi busuk se khaka ham tongthogei bini poribar be tongmani asomsa haike yakar thangnani hinai sabse saiman boro kaham kha kaham rok no khemutai rok dakti no yak sau mani bokok kubui no ongna o bai ni fola no mutai rok shanti rithung tai bini family no bo o hamya jora wo krak khe basa tongnani bagai phani ching hinai angbo mutai rok no khulumo gi tini ni video asno